Ja nüüd pani sisse ja üks punkt vaid vahet. Aga Kaudlok. Kaudlok. Kasutab Erleni katet ja saab viskele ja saab ka sisse. Kaudlok, kas läheb kolmas järjest? Läheb! Ja täna on jälle ükse päev, kus edukalt ja resultatiivselt mänginud. Viis punkti tal koos. Kaudlok läheb hullu panema ja paneb ära ka! Ainus süüdlane, et need panete näkkuse rünnakud tihti peale kinni on jäänud. Aga see on ikka väga palju. Kaudlok on kõigest olimata mängu lõpus platsil ja kasutab.